dinamit, na primjer, baci u vodu i onda ide sa čamac, pokupi ribu i sve ono, i mlađi, one sitne ribe i krupne. Liçeni i Badovcit furnizon me ujë në pjesë të madhe të regionit të Prishtinës, ndotja e lumenjve nga mbeturinat dhe kanalizimet në vazhdimësi janë probleme për Kosovën. Peshkatarët e zonës janë organizuar shpeshherë për të pastruar zonën dhe për të krijuar një ambient të rehatshëm për vizitorët. Muajt prill dhe maj, llogaritët e jenë muajt kur peshku i liçenit të Badovcit migron në lumenjtë e zonës për të kryer procesin e shumimit. Gjatë kësaj kohe, peshkatarët ilegal nxjerrin rrjetat për të dëmtuar peshqit dhe shumimin e tyre. Në këtë kohë, rojtarët angazhohen edhe në turën e gjatë natës për të parandaluar peshkimin me rrjeta, gjenerator e me mjete shpërthyese. Sa smo skoro krenuli mi kao Srbi da budemo u obezbeđenje za lov i ribolov, tako da u zajednici sa organizacijom iz Prištine možemo da budemo u kontrolu stalno kad nam treba i kad nekog vidimo da krade ribu, da možemo da intervenišemo ili da javimo nekom koji je nadležan za take stvari. Pa ako saznamo neko da je bacio mrežu, ako se sazna, onda idemo, intervenišemo kad treba. Pa mi kad izađemo na teren, na Gračanovsko jezero, na primjer, mi uređujemo i prostor gde treba i nadgledamo, kontrolišemo sve zalive da nije bacio neku mrežu, tako sve ide u takvoj proceduri. Pa ljudi bacaju mreže, idu dinamitom, razne vrste ribolova ima što se tiče nelegalnosti. Razne vrste ima, ljudi bacaju svašta. Tako da mi možemo da budemo u tom delu, koliko možemo da zaštitimo, to biće dobro. Oni bacaju dinamit, na primjer, bacaju vodu i onda ide sa čamac, pokupi ribu i sve ono, i mlađi, one sitne ribe i krupne, sve to, onu krupnu pokupi, ona mlađ propada.